No tere jälle. Midagi ei ole muutunud siin maailmas. Terminalid hankel sama koha peal ja samamoodi on vaja panna bussile kütust, et sõita välismaal. Karel on haigeks jäänud jälle. Ma sõnusin laivis ära, öeldes, et ma ei olegi vist kunagi 10 aasta jooksul ühelgi driftivõistlusel olnud haige. Niimoodi, et mis segaks sõitmist, siis pipart ja soola mu keele peale ainult. Pipra viina. No seda ka, et hääl on tegelikult ära ja enesetunne on kohati hea, kohati halb. Köha oot tulevad peale, et leemet hakkab köima jälle, siis on pahandus. Sa pead, ma veel ise äkki võtma üle selle rolli su käest, kui sa enam rääkida ei saa. Jah, eks vaatame seda jooksvalt siis. Ega me sinna trippimist väga vist filmida ei ole mõtet, see on niisugune tavapärane märk, et mida me seda ilugrippi ikka näitame, et tee, peenar, puud jooksevad, Banderas keerab seda rooli seal, teeme veel paar iluklippi milleski ja siis me oleme kohal. Skipime selle pardi, kommenteerige, kas see oleks vajalik üleminek nii-öelda video mõistes või teile meeldib sisu, jutt ja rääkimine rohkem? See on unimagad. Karel lihtsalt üritab välja mängida, et saab pikali visata. Ja ma olen nagu viskan pikali, ma ei ole ööstel maganud ossa raisse, veel pani käruga hüpet praegu. Ja, et terminali ja rendikäru ei olnud, et oma käru on vaata. Aga jah, nii on. Panem paagi täis, võtame süüa ja järgmine hetk oleme Riias. Telepordime. Nii lõtt olemegi kohal. Nii lihtsalt teleporditaksegi ja 4 tunniga on Karel jälle läinud veel hullemaks. Loodame, et homme tuleb midagi sealt suust välja käike. Mute peale. Subtiitrid on all. Sa siis Spotterile vastata siis midagi? Markus teeb. Spotter räägib, ma ei vasta lihtsalt, näitan näpuga talle lihtsalt. Ei, sa ei näita nii varra. Magnus on juba peadpidi kapoti all Kareli autol peale kroonis käiku põhjapesu starter ei rakendu iga vajutusega. Remont käib juba siin pool. No, loodame, et pistikusse on läinud vesi, ta on ära kuivanud ja siis puhastame pistiku ära ja paneme kokku ja töötab kõik. See on nagu kõige lihtsamaid fikse, mis siiamaani olnud on. Siis tuleb välja, et mingi juhe on ära murdunud kuskil. No vähemalt tuli see võtta välja sellises kohas, mitte seal mingi top 4-st kuskil. Toi autot seisma ette vahepeal. Aga ei noh, easy fix. Jah, meil on laager püsti, tehniline käib täna, teeme nii palju asju võimalik ära. Ja Karel praegu rohkem täna ei räägi, tal on kõneminutid tänaseks loetud. Tähed otsas. Jälle homme näeme. Ma räägin ainult tähtsaid asju, homme näeme. Vahel on ikka nii, et võib ette tulla, et autodega juhtub õnnetusi nii tavaelus kui motospordis. Vaatame ühte Car-Verticali väljavõtet siin ühe ilusa Mustangi kohta. Suveauto Cabrio. Me näeme, et siin on mingid kahjustused olnud, vajutame kahjustuse peale. Viib meid siia alla Ameerika Ühendriigist. Nii, fotode analüüs. Vaatame fotosid. Kurva lömmis ninaga Mustang. Cabrio, näed, suveauto. Ja USAst toodud ja näete 2023 palju siledamad ja ilusamad pildid. Näe, isegi upgrade on saanud ette ninna või mingi vägevam stange korda tehtud. Et USA autode kohta Car-Vertical näitab eriti hästi neid pilte, nii-öelda kui auto on oksjonil olnud, siis on näha enne ja pärast ja nüüd ta on uuesti ringiga müüki jõudnud. Ega kõik avariid ei tähenda seda, et auto olekski maha kantud, aga kunagi ei tea. Mõned otsivad puhta nii-öelda ajalooga autot ja selle jaoks ongi hea Car-Vertical. Nii et kasutage oma piirja sooduskoodi, lingid leiate kõik alt ka. Lööte VIN-koodi sinna Car-Verticalisse ja saate teada auto kohta võib-olla nii mõndagi huvitavat. Kõigil reportidel pilte kaasas ei ole, aga osadel on. Nii et ostke turvaliselt ja kontrollige ikka autode ajalugu. Tere hommikut, laupäev. Kareli hääl on endiselt hea. Sul on subtiitrid kohe panema? Kohe, ei olnud subtiitrile kohe all. Toimuvad hommikused tegevused. Martin käis koosolekul. Loeti sõnad peale igasugused ja siis näidati, et kuidas radaga sõidetakse. No kuidas sõidetakse, külg ees või? Jah, päris naljakas Semi-Prool on näinud tegelikult 3 klippi. Kõik on outer zone'id nii-öelda, ninaklippiga ei ole. Ja siis ongi, et sa tead, kuidas sa punkt saad, 10-10-20 on lain. Ehk siis esimene klipp, teine klipp ja kolmas klipp. Palju võistlejaid on? 42 äkki või? 42 või? See tähendab seda, et 10 tükki kvalifikatsioonist isegi punktidega saadetakse juba koju.
see tähendab, et sõel on sama tihe kui Driftmaster siis mõlemas klassis. Ma just eile mõtlesin selle peale õhtul und ei tulnud, siis et Karelil tegelikult on ju Driftmasteri süke peaproov täna. No ja ma olen peaprooviks jumala heas vormis. Ehk siis tegelikult siin on päris hea konkurents, rada on sama ja sa saad nagu enda peas läbi mängida selle natuke. Ei no saab mängida nagu läbi ja selles mõttes, et... Aga noh, ta ei ole see ikkagi. Ta ei ole see, aga rada on sama, aga üllatussõitjad on ka, et Oliver Randalu on kohal, Kristaps Fluss sõidab, Nick Nack on siin ja keegi oli veel üks kõvadest sõitjatest. Sirba. Driftmastersi mehed on kohal, nii et saab põnev nädalavahetus olema ja samamoodi 40 pro sõitjat isegi pluss. Et läheb põnevaks. Vaatame, kohe saab trenni ja vaata, kui nii palju autosid on, siis on tegelikult on loetud ringid, mis sa teha saad. Ega ongi, rajaga tutvumine 2-3 ringi, homme soendus 2-3 ringi ja kvalifikatsioon ja võistlus peale, ega siin sõita palju tõesti ei saa. Selles mõttes peab kohe hakkama võtma. Vaata, Tanel teeb ilusat seda... Mida teed? Sticker-pomm on see. Tegelikult on kohustuslikud keepsud, mis on korraldaja poolt antud siis. Üritusponsorid nii-öelda. Ürituse sponsorid. Ma panen see pildi ka, et tegelikult on autopilti on ära näidatud, kus mis kleeps käima peab. Ja põhimõtteliselt on õigus neid rajalt tagasi saata, kui neid ei ole pannud. Jah, ja minu arust on seal kirjas, et kui sa ei soovi neid peale panna, sa maksad X summa iga kleepsu eest ja saad kohustusest vabaks. Ma peaks ka lugema, palju see summa on huvitav kokku. Et sa saad valge auto, lumivalge autoga sõita? Ei no lumivalge ei ole, enda auto kleepsud on ikka peal. Ei no mõtlen, et kui keegi rahvast tuleb, et mul ei ole ühtegi sponsor, ma olen ise oma sponsor. Aga autost siis rääkides ka, et eks te nägite, et see on, meil on nüüd tavanukad sees ja esimene testimine siis nende tavanukkadega olen ainult maja ümber paar ringi teinud ja vaatame siis kohe, mis ta raja peal teeb ja Viller ühe korra logi vaatas, ütles, et andis approovali. Ta väga nagu rahul ei ole, et seda auto dünas ei käinud, aga mina võtan ise selle vastutuse täna. Lihtsalt, sest ma tahan võistelda. Noh, võistle siis hästi. Hoiame Martinile pöialt. Karel saab natuke aja pärast hakata võistlema. Sama trall, koosolek, paar ringi ja täna mõlema päeva kvalid ka. Ja ma ütlen sulle veel ühe asja homseks kaartide segamiseks. Äikest lubab. Yes, good, very good. Homme kella 4-st hakkab pihta vist. Siis ongi võistlus mingi top 32 või midagi, top 16. See ei oleks Riia, kui siin vihma ei sajaks. Külmüüki soeng mul Raasilas oli. Päris raske rada on, aga äge rada on. Ja auto teeb tek-tek-tek-tek. Ei no esimene trenn, ma sain kaks liidi. Esimene liid saime kohe aru, et peab pööret tõstma, sest oli täitsa piirajaspill. Natuke teise diffriga kui eelmine aasta. Teine liid läks juba paremini. Hulluks lähevad meil. Teine liid läks juba paremini, aga see üks nõks on siin rajal. Sellega on see, et seal peab ikkagi olema neid pallikesi. Ja loodame, et järgmine trend siis saab paika ära selle.
Sul hääleke peab veel vastu. Ma Spotteril vastu ei räägi midagi, ma olen kõigega nõus. Aga tegid endale ka ikkagi ja teistele pingetasin esimene sõit, et läks kuidagi nii sisse ära ja parkisin ennast, väga lähedale seinale. Seal pool meetrit 50 senti jäi võib-olla, jah. Et läks hästi. Aga sült on alla ikka, selles mõttes, et sa ei ole nii terav kui võiks. Aga sõita saab, see väga palju ei mõjuta, aga lihtsalt niisugune lodev on kuidagi. Aga 30 sekundiks jõuab kokku võtta ennast. Mina oma trennist juba rääkisin, nüüd mul on kvali minek. Ja mul prepitakse autot siin valmis, et läheb remondiks. Kutad ei saa jälle puhata, sellepärast, et mul see differ on ikkagi natuke jamps, et me peame ta alt ära võtma. See 4.1 on niimoodi, et me pean käiku vahetama ja käiguvahetust ilmselt ei pääse, aga praegu ma panen 5. mäest alla. Rattakiirus läheb päris 184 midagi, päris ulmeliseks. Et tegelikult oleks natuke vaja alla, et ma saaks 4. sõita ja võib-olla seina ääres pean 3. panema. Saab sõidetud, aga raske on. Nagu mina enne rääkisin, me panime mulle pööret juurde, siis tegelikult oleks mul ka teist diffrit vaja, ehk siis nüüd läheb 2 auto diffri vahetusteks. Minu autolt võtame 4.1 ära, siin läheb tühi auk, siis Martin sõidab kvalid ära, siis võtame sealt 3.7 mulle ja Martinil läheb 3.5 alla. 3.5 sõitsin eelmine aasta ka. See aasta lendasingi rajale peale, vaatasin, et pill piiras, okei, panen pööret juurde, mis tegelikult ei ole nagu väga mõistlik. Nii saab ka, aga kui on nagu diffri variant, siis on lihtsam seda teha. Ja siis meil mängib välja täpselt äkki. Nii et Martin valistub kvaliks 20 minutit, mine pane siis naudi seda 3.7 diffrit veel 2 ringi, siis saab ma endale selle. Yes. Estonian driver Martin Ojaste with Nissan 370Z. We see him here and he's ready to run his first quali run. Liking a little bit of the line there. Coming closer to the outside zone through and coming closer to the wall, not hitting it 100%. That will be solid points. Būtu, ka būs Emīls Segliņš. 84 punktus tomēr beigās salasīs Martin Ojaste. Safe run'i ära. Nüüd tuleb minna panema, siis nagu Karen ütleb.
palju punkte oli? 80 pluss midagi. 4. 84. Tule vaata, et sõikudega erinevad numbrid. Siin puhas lai, vaata. Natuke oli, aga vähe. Aga sellel pillil on jõudu. Ai, natuke väike vabel oli kõik. Kurat, see jäi ka kaugeks. Vaata tagasi tangi nurka ja tiivad laiali. See oli juba. Ai, natuke tuleb välja. Liiga palju käest. Põhimõtteliselt kõike natuke juurde panna ja on hea. Tahetakse, et muudame kanalit, me oleme Streeti Marshali kanali peale. No vahetage kanalit, siis aga mingi. Keerake siis 8 peale, 9 peale, kui iganes vaja. Läheme 8 peale. No nii, Martin soojastas esimeses kurvis siis natuke tiibimaks, sügavamaks ramku. Spotter räägib. Näed, väljas on 24 kraadi ja Karel teeb endale tšäid. Et veel soojem oleks. Saab nautida ja vaadata, kuidas Martin sõidab 103 punkti, nagu ta ütles. Keelust tahtsin võtma. Ütle talle, et me alles vaatame. Me alles vaatame seda. Hilja läks ka hilja. Oi, nurka palju. Taga lange varjud avanevad. Opo! Ikka sama viga, parem. Aga parem oli. Parem. Selle esimese nurga pealt võetakse ära. Esimene nurk, hilja läks nagu gaasile ja see lokk oli liiga palju. Ülejäänud kohad olid praegu. 88. 5. koht hetkel. See oli parem kui eelmine kord. See oli, me praegu videost vaatasime, sa tulid välja samamoodi, aga vähem tulid välja kui eelmine kord. Aga praegu oli esimene kast, oli liiga palju nurka. Väga kõva. Oi, kurat, no tahtsin parandada veel natuke rohkem, ei tulnud see 90 ära, aga ma olen väga rahul ise. See rada ikkagi, mul on ikka gripp nagu peal, vaata. Ja me ei hakanud siin nagu, et läheme libistame läbi, vaid tuda maks, kõik on peaaegu põhjas siin isegi. Ja no see pill, kuidas ta nüüd käib pärast seda rebuildi, see on uskumatu. Kui nüüd panen teisi teemriga alla, siis ta ronib igasse kuradi klippi, nii et halva.
selles mõttes, et kui gripi juurde panen, ma arvan, et ta tuleb siis poole. Ma just välja saab siis. Peaks gripi vähemaks võtma, et libedam oleks välja läheks. No ära võtta kokku trennipäevad. Ma arvan, et üks trenn on veel, kvali sõitmine. No Tiefri vahetust oli palju kasu. Nüüd saab terve raja põhjagaasiga sõita. Ei pea käiku vahetama. Aga auto ikkagi ei taha minna täitsa? No ta ei taha sinna minna, kus mina tahaks nagu naturaalselt, et ta kuidagi vägistamine on nagu natuke oleks pööret või jõudu või midagi on juurde vaja, aga ma ei tea täpselt mida veel. Vaatasid, sõitsid suht suurte nurkadega ka tegelikult ikkagi? No kui ma nurka tagasi võtlen, siis ma võib-olla saan juhitud kastidesse, jah. Nendega ongi mõnus suure nurgaga sõita, aga siin kurat ei saa. Ma tegin ühe Driftmastersi run'i ka Sirba vastu. Mul on sellest video ka. Ei karp lahti või? Teisi rehve asju kõik vaja ikka. Kuradi kiired on need Driftmastersi mehed. Varastasin poole peal ise nagu läksin mööda veel ja siis vana tuli kuskiltki ja läks ja kadus. Jumala haige. Selle jaoks on vaja teist rehvi ja more grip ja see tähendab more power ikkagi. No üks hea asi on selle juures. Ta on Mastersi listis ka ikkagi üks kiiremaid mehi. Ja, et nagu, no selles mõttes nagu okei, ma olin täitsa maas on ju ja igatpidi lõikamistega, aga noh, sa näed, et seal on seda putru, aga see tähendab ka mentali, sa pead sõitma nagu veel kiiremini, ma ei tea, noh, mul saab mõistus otsa nii kiiresti sõitma. Seal ongi 1000 teppa ka, jah? Et päris jõhker. Ja ta peab jälitama ka mind, see on raske, see vaatab, mis see streedi auto teeb siin, mine. Kui selle saaksid joone nagu ilusaks oma selle gripiga, siis ta peab seda jälitama. Ei, no on minna. Kui tahad Driftmasterisse midagi teha, siis on vaja gripi juurde, ega midagi pole teha, eks vaatame peale seda turbo ümber ehitust. Saab äkki selle asja kuidagi paremini käima. Pööret tõstma hakkama, see on see unknown territory on see. Aga sul on varumootor olemas? Aga sealt ei saa midagi võtta põhimõtteliselt välja? Ei, valmis tuleb teha, siis on olemas varu. Aga seal on ka kanged kepsud ja asjad olemas? Kõik on olemas. Preissi pole, aga see ei sega pööret. No pane, võtta Altek välja maha, sait otsa. Ja ma vaatan, mis Altek räägib mulle. Väike lähega. Kuni jõudis. 67 vähem. Hääle järgi. See vend reis. Davai, pane räis, sa oled juba pannud. 80+. Oi. Hea! Hea! No tupul 0. Aeglaseks see on. Ole viga. Oi, mõõl. See nina on saba natuke puudu. Käes. Falling short a bit also on our come closer to the from Estonia. Meil sai alles nüüd sõit läbi ekraani peal ja me ei teadnud enne. Nii jube päris ei olnud, aga no 75 tuleb ära. 75 tuleb ära meil siin pakume. Me oleme neid punkte siin näinud, mis siin jagatakse, et see oli ikkagi suht clean run praegu. 0 ei olnud igatahes. Selged punktid alla ja siis saame panema. Ei ole vaja panema minna, taidi up on vaja teha. 80. Hea, teil on olnud käed midagi reis. 5. koht praegu. 5. koht praegu. Ma oleks saanud pushida, aga ma vaatasin, mul tuli algus hästi välja, ma ütlesin, ma ei hakka seina pushima, vaata äkki perdi. Mul oli algus peaaegu ohtu äkki. Ja ma tean. Tead. Mooli, no nii vähe ei puudu. Ja siis keerasid räigelt kursu peale. Aga see küünisaba ei indi kaugus ikka. Aga nüüd üritasin, sa said selle serva peale.
selles mõttes Lähme teine ring, vaata, ma ei tahtnud nagu rulli teha. ja. Ei, kõik on chill. Selle sõidu vaatame järgi ka veel, siis saad ise nagu täpselt aru, palju igalt poolt puud oli. Tere Patreonid, pole ammu näinud otsevõistlustelt. Karel sai siukse sauna endale tehtud täna, sa oled higistas haiguse välja vist. Higistan siiamaani, ütleme niimoodi, et vist on palavik. Aga tänane päev siis Riia Pikerniki rajal Balti meistrivõistlused minul, Karelil Eesti ja Balti. Kuidas meil läinud on? Mul lõppesid just kvallid 79 punkti esimene ring, teine ring 60 midagi, 66. Jäid 17. ja peaks kokku minema oma hea sõbra Persensiga. Jaanis Persens. Ja minul ka kvalid tehtud, trennid läksid okeilt, oli natuke mämmerdamist, olid häid ringe. Mis need tulemused olid, loe sa enda ka ette? Täiesti stabiilseks ma ikkagi ei saanud, aga palju lubav. Esimene kvali oli siis 83 punkti, teine 88, see on siis 5. tulemus ja kokku lähen, ma ei tea kellega. Ma pean vaatama. Aitäh meie suurepärase tiimile, kes täna püherdusid siin maas. Ei, nad mängisid tihvritega. Driftstraps tulli. Täitsa uni on sellas, et kui ma seda voodit näen, siis ma panen liblikat sinna. Ja siis homme hommik algab siis minul 2 treeniringi ja võistlused ja Karelil siis pärast lõunal. Ja kuri kahtlus on meil, et Rain expected või kõue mürinat äikest. Ehk siis aru, kas antilääg või päriselt müristab. Vaatame, mis siin juhtuma hakkab. The next. Maksimāli daudz tādēļ sūdot, bet trasē ojiesti pa priekšu, līdzot sekos, ieliet ir vēl līdz par priekšu, ojiesti tur pārst, līdzot mēģināt, virzīvoties pēc iespējas tuvāk ojiet. Pārmetījums ar nākamais. Grūtības varētu būt tūši iekšēji saptiņai, faktiski vai izdodies pārstas braukiem, un kura vairākā kļūdām, tāpat arī, protams, Joram un Jāpēc. Let's take a look at the replay, what you just witnessed here. Ojast pretty solid first corner, Kliksons not there, yeah, missing the first out of goal. Siin ei läinud, siin. Nüüd läks, teise laksu. Täpselt nurka. That's why the run was so messy. Yes, Joram Kliksons lands into top 16. What a surprise, this is the first victory. Oleks 15 senti tagant poolt vaata peale läinud sinna, siis ei oleks maha visanud reis. Väga kahju. Sõidad kvalis, tuled 5. tulemusse ja siis kukud mingi 40 punkti vennavast välja. Terve nädalavahetus oli meil probleem, et see kast nagu normaalselt kätte saada. Lõpuks saime joone paika, et see kätte saada. Ja üks kord viikendi jooksul läheb paljuks ja see peab olema just tandemites, mitte trennis raisk. Näita kurbused silmist ka. Ei näita, pisarad silmas raisk. Ma ei uska ausalt seda, ma ei uska. Kuidas see võimalik? Mul pole elus ühtegi T-beadi olnud põhimõtteliselt. Kas grippi oli vähem ka või? Kas oli nagu päike juba nii palju kuumaks kütnud, et ma ei tea, ma võib-olla sain kuidagi kiiremini siseneda, mulle tundus. Klatškikiga läksid kogu aeg. Kogu aeg klatškikiga, aga ma sain kiirendusrajale suurema oma vist. Aga ta läks, sa ise ei tea, ta läks selle kolmnurga köörbi alguse pihta. No täpselt sinna nagu... Täpselt ventiiliga. Oleks sa vaata kõrbi peale läinud, oleks midagi. Aga ta läks täpselt selle nagu alguse nurga. Ta läks täpselt ventiili koha. See oli ikkagi bad luck raisk. No üks positiivne asi selle juures. Sa ei lasknud mingi sirgeks või ei hoidnud 6 autopikkust vahet, vaid sa läksid nagu sõitma ja juhtus õnnetus. No, võtame selle nagu siis positiivsena siit välja. Oi, kuna see lõppeb see kuradi pärk raisk. Auto sõitis ju, mootor ei läinudki katki. Auto sõitis, õnneks auto sõitis. Jeev läks katki. Mul on lihtsalt nagu, mul oli nii hea feeling jälle. Eelmine kord läks auto nahka ja nüüd läks kuradi enda nahka. Aga see ei ole Eesti meistrivõistlus. See ei ole Eesti meistrivõistlus, et tule, ma tahan Baltikut ka võita. Kuna Karel eile kurtis siin Villerile oma muresid, et ta on haige ja kõik on pahasti ja tegelikult auto on ka võiks olla vähe särtsakam, siis ta
saatsin talle mapid ja logifailid. Viljar öösel vaatas ilmselt unetundide arvelt, ta on kuskilgi matkaautode kokkutulekus, tervitused tagant järgi. Ja hommikul helistas mulle, Karel, ma tegin sulle mapi. Ma leidsin sealt lõpust asju. Nüüd on sul more power päeve. Nii et vaatame, mis imesid Viljar kokku keevitas, sellepärast et ma tõstsin pööret, aga see pöörde tõstmine tegelikult nagu ei muutunud. Siis ta ütleski, et seal lõpus on nagu sohtamata tegemata natukene olnud. Tegi natuke siis kärredamaks seda asja, et vaatame trennis, et kuidas tundub. Laeme selle more power peale siis. Tulge vaadake seda lähemalt. Tegelikult siit on võimalik üle sõita, aga lihtsalt see joppas täpselt niimoodi, et sentimeetrite mäng ja mul ikkagi on kehvem velg, mille pealt tuleb lihtsamini maha. Mul ei olnud mingi maailma kõige madalam rehvirõhk ka. Ja lihtsalt, kuna ta selle teise äärekivi pealt slaidis veits laiaks, siis siia ei saanud. Oleks selle välja mänginud, oleks maksimum see kast olnud. Aga tegelikult teisel pool käib meil parada. Ilm on ikkagi mega palav ja varsti, kas tuleb väike? Vaat, see vend naudib täiega. Mingi hümn. Hümni ka, noh. Mis pääst? Nüüd rahvase. No nii, Karelil on nüüd minek siis sõitu vaikselt. Kohe teine paar. Päris läbi oled omadega. Ei ole tervis jah? Ei ole ja nii palju on peab passima täna ja ma ööstel sain 2-3 tundi magada, nii et. Aga no nii kaugele on tuldud, eks võtame kokku nendeks sõitudeks ennast. Jah, see 25 sekundit või palju see on? 30 sekki peab üle elama. No ja kuni ikkagi top 4 välja, siis võib rahule jääda. No muidugi. Aga tundus, et täna auto käis ka paremini natuke ja Viljar seal kõpitas natuke softi ja... Ja see modimine aitas kaasa küll, et on ärksam. No, ilm on tundub ka jahedam praegu, pilvis on. Ja. No loodame siis, et kõik tehnika peab vastu ja Karel saab ennast kokku võetud ja tuleb ilus tandem. Tandemos ir jāparāda tuvi braucieni, tā ka redzēsim, kuram tad tas izdosies labāk. Un aiziet starts, tiek dots Bērziņš, ieskanās Pīroja turpat viņam blakus, tūlīt iemtien zonā abi divi braucēji Latvija pret Igauniju. Izdodas izdodas plašā trajektorijā, tur pabraukt Bērziņam nedaudz iekšā, viņš ieslīd Pīroja mēģinam sekot ar nelielām korekcijām. Un jā, nu tagad gan Bērziņš aizbrauc, izsit nedaudz vienu riteni uz smiltiņu, bet nokorģēja automašīnu, savācās un turpina tuvoties sienai ļoti tuvu pašā ieejā pie sienas viņš ir un izdodās arī nobraukt līdz pat pašam galam, grūti gan gāja, bet ir finišā Jānis Bērziņš un Karel Pīroja. Trases darbiniekiem uz starta līnijas ir jāpārliecinās, vai automašīnas ir gana drošas, lai aizdītu šos braucienus, bet izskatās, ka mēs arī varam turpināt ar šo te tandēmu un aiziet dodas trasē. Pa priekšu Pīroja seko viņam Bērziņš, nu pievēršamies trasē. Kā tāda izvērtīšies sistēma tandēms, Pīroja tur ļoti agresīvi platā leņķi brauc. Bērziņš ļoti šauri tur no betoniem izvairās Bērziņš. Liela kļūda viņam, bet jāpabeidz brauciens, tikmēr Karel Pīroja aizved diezgan labu vadošo braucienu. Pēdējais līkums Karel Pīroja izpildījumā un Bērziņš arī turpat aiz viņa. Un Karel Pīroja un Jānis Bērziņš pabeidz savus tandēmu braucienus. Nu, es tur ļoti sabijos šeit pirmajā pārmetienā. Es domāju, pavērosim vēlreiz atkārtojumā. Tur Bērziņš nāca ļoti tuvu ārmalā esošajiem betoniem. Mēs tur esam redzējuši arī kūliņus citās sacensībās. Yeah, let's take a look at the replay between Bērziņš and Pīroja. Pīroja with a really wide liner, nice to see, and Bērziņš really close to the wall, had to straighten out, I think, a bit for a second, so that's a mistake there, but yeah,
he kept it together. That's nice to see, and no major crash. And I think we will have a result pretty quickly. And Piroja, yeah, doing everything fine. Could be a little bit closer to the wall, but otherwise I think a nice run from him. Yeah, but thumbs up for Berzic for saving it, because you could end up in the concrete wall easily. As I said, we've seen crazy crashes here, and the winner is Karel Piroja, advancing to top 16. Paldies Jānim Bērziņam, aplausi arī viņam. Nu, diemžēl šī te kļūda. Tubli poiss! Võttis ära esimese. Hea töö. Üks on olemas. Miinimumprogramm on täidetud. Raske ikka liidisse, ma näen, kuidas see auto stragelib ikka. No ma ei tahtnud üle ka küpsetada jälle, aga ma oleks saanud varem gaasile minna seina ääres tegelikult. Üsna kuradi riigi ravistamine raisk. Esimene tandem ka. Tribüüni eest ei saanud ka kätte. Aga ta oli sirgetus taga, sellepärast. Oli või? Seda ma ei pannud pääle. Ma arvan, et ma ei teaks seda. Tal oli off-track esimene ja taga oli sirge. Seda ma ei näinud. Nagu kastis läbi kohe lihtsalt tükki vaata videod. Ma tegin ekraani videod. Pisut väga kiire, aga ta on ajalises mõttes on sarnane auk, aga ta sõidab lihtsalt väga laia joont selle kiirusega. Ja sa pead tegema mitte siis pool starti, vaid sa pead võtma natuke hoo peale. See aitab paremini. Okay. Piķernieku trasē, ja nemaldos, tad tas ir Bērziņš un Piroja. Tātad, cienījamie skatītāji, Bērziņa fani. Bērziņa fani var pievērsties trasē, aiziet, dodamies trasē, Bērziņš pa priekšu. Piroja viņam seko, pastīsimies, kā tad ies pirmajā top 16 standējā Bērziņa un Piroja ļoti tuvu piebrauc Bērziņam, tur kauteic un pamatīgi avārija izlido ārpus trases. Tur varēja redzēt. Bērziņš un Piroja. Piroja uzsita 100% tā varēja redzēt. Tas nebūtu nav tas, ko mēs gribam redzēt. Mēs gribam agresīvus tandēmus, bet ne, ka tu izsit savu konkurentu ārā no trases. Cerams, ka tā skāda Bērziņa automašīnai nav pārāk liela. Nu tā ir betona siena. Šis bija sāpīgi. So yeah, of course, a huge crash already on the initiation. It looked like Piroja went a bit too crazy, too wild. Mees läks võtma. Seekord ei tulnud välja kahjuks vist. Võttis Berzinsi maha. Või Ander on? Oi, Berzinsi on ratas ja veetu all. Vaatasin, mis see Karl üldse näeb tulevikku ette, aga ta näeb seda teist ekraani vist. Viņš bija tur, kur parasti iemetienu brīdī. Viņš ir diezgan droši no ārmalas. Viņš arī neslīd vairāk uz ārmalu, un šeit ir kontakts, bet redzam arī Bērziņš pie bremzēja nedaudz. Tā ka, vai tu drīksti bremzēt šajā zonā, Artūr? Varbūt tev ir labāk zināms. Jo ir zonas, kurās mēs nedrīkstam bremzēt kā vadošais braucējs, kur ir jādod pedāls grīdi. Karel ütles ka, et vastane justkui nagu tegelikult ise juba läks seina poole. Ta ei tulnud nagu raja peale tagasi ja siis tekkis lõpuks. Aga eks inimesed kohtunikud näevad ka. Paha on igal juhul. Jaa, rohadel oli see, et ta libiseski välja juba nagu läks. Ja siis ta ei julgenud gaasi peale linnad, sättis alles vaata ja siis tuli sisse talle siin. Aga ma kardan, et nad annavad ära selle. Vaata, amort on käänad, ma ei ole käänast. Väga paha olukord igal juhul, et vastasauto on ikka väga katki ja tundub, et see on ikkagi loeti Kareli süüks ka, kuigi noh, see on siuke oli messi. Uzmanīgi! Ei tohi puutuda enne midagi. Keegi ei puutu. Las ta olla autos ka.
tule välja. Ära tule välja, ole autos. Ei tule tulla, pole vahet. Näed, Rainis tuleb. Tuleb juba. Rainis tuleb. Let's make clear things. So I take 5 minutes, yeah? Yeah. Let's make things clear. Do we have the permission to replace the tires or what was this information? If he repaired his car, he got availability to change the tires. He completely was changing the tires because the wheels are smashed. Yeah. But he didn't have the time to repair the car, so he's kind of out. So I have tools. You can use your 5 minutes to adjust your. And go to the start line to Paira. Looks like that. Okay. So because that car isn't driving. Okay. Rehv ei puutu. Wait a second. So I'll give you as usual 1 minute to prepare. 1 minute to 1 minut, siis läheb 5 minutit. To prepare. Okay. Pange see sild kõigepealt paika. 5 minutes start. Pane ma kohe need plaanid. What was the work? Will it be helpful after Tuleb välja, et Karel tuleb uuesti tagasi boksi ja nüüd vahetatakse ikkagi tagarattad ka ära, enne ei lubatud puutud tagarattaid, aga kuna nendel oli üks rehv maas tagaratta pealt, siis nüüd vahetavad mõlemad ära ja tundub, et see auto ikkagi tuleb ka starti. Ehk siis teine sõit toimub, tulemust või selle otsust esimest sõidu kohta veel pole ja väga segane on kõik, meil on nii palju küsimärke. Now it's the result. As Karel was fault at the crash and he cannot repair his car in the time, he is the winner. Sorry. It is what it is. Kõik on õige. Valdas sai 10 minti. Kuna öeldi, et sina oled süüdi. Pluss oma 5 minti. Ja tegelikult reeglite järgi ongi nii. Kui ta ei saa selle aega autot korda, siis ta võidab selle battle'i, aga järgmisest seda startida ei saa. Reegel on siuke. Aga eelmine aasta Viitsketlis oli olukord risti vastupidi, kus sai edasi see mees, kes sai teisena starti minna. Sellepärast ma ütlesingi, et vaatame, mis saab. Autost ma ei saanud aru, et ta pidurid nii palju. Kui ma kordust vaatan, siis ma saan aru, millest te räägite. Auto läheb, esiteks ma ütlen, et sina olid tast eespoolt, ta sõidab sust mööda. See tähendab seda, et tal peab olema suurem kiirus. See on loogiline. Initiation käsikaga. Ja kui sa teed samamoodi initiationi, siis sa ei saa tal otsa sõita, kui ta on sust kiire. Ei saa ja mul on ju, ma ise kordust nägin, et mul on esimene parem ratas on lohas. Sa olid jalapiduril kõikel. No nii, oleme hüppanud sealt kuumast Riiast siia Tallinnasse. Ma annan rooli üle Tanelile, Karel ei oska sõita. Näete, mis juhtub, kui spotter ütleb, et all in, Persins on kiire ja ta sõidab hästi ja ta on kvalivõitja. Siis juhtub nii, kui Karelile öeldakse all in. Aga see oleks võinud kõik juhtumata jääda. Kuidas me siis võtame kiire analüüsi sellele olukorrale? Infot on palju, mida läbi hekseldada. Teeme selle kiirelt ja lühitalt äkki. Me saame selle ikkagi siia 5 minuti sisse. Me peame nagu selles mõttes au andma kohtunikele, et nemad ei saa analüüsida seda nii pikka, mitu päeva nagu meie. 3, et nad ei saa neid videosid vaadata 50 korda või mida iganes, eks ju, et kuigi vaadati väga mitu korda. Väga mitu korda vaadati. Aga nurgaga, nagu kaamerate nurkasid oli ka nagu, ütleme, et kesine, 2 nurka ainult. Ja põhimõtteliselt 2 nurka ja 1 nurga pealt põhimõtteliselt ei olnud midagi võimalik vaadata. See, kus me tuleme mäest alla, seal oli juba accident on just kui juhtunud juba. Ja. Et selle asja point ei ole see, et me tahaks kedagi süüdistada kohtunikke või ma ei tea, mida iganes, et see... Me analüüsime ja... Igal ühel on oma arvamus, täna ikkagi tohib arvamust avaldada. Äkki panda vangi ja ei kaevata kohtusse. Just. Ja põhimõtteliselt... Ma küsingi küsimus.
kes on süüdi? See on põhiküsimus. Kes vastutab? Kes on süüdi ja kas Karel peab Persitsi auto kinni maksma? No alustame sellest, et me võiks lähtuda sellest, et näiteks Tanel on süüdi, sest Tanel ütles, et all in, Persins on kiire. Tanelil pole õrna aimugi, kuidas Persins siseneb esimesse kurvi. Sellepärast, et spotteril ei ole võimalik ühest punktist tervet rada vaadata. Kas sa näedki kas sisenemist ja esimest kurvi või sa ei näe esimest kurvi ja sa näed ülejäänud tervet rada? Oli siuke case. Just. Et teoorias peaks 2 spotterit selle raja peal teoorias peaks 2 spotterit olema või peaks olema mingi videosild niimoodi, et oleks võimalik seda sisenemist näha siis näiteks Spotter Towerist, eks ju, ja viimast kurvi samamoodi, sest viimast kurvi ka sealt ei näinud. Kui mulle oleks võimaldatud kõikide Persinsi sõitude vaatamine, siis ma saan panna käe südamele ja öelda, et see avarii oleks ikkagi juhtunud. Sellepärast, et Tanel ikkagi võttis nagu natukene... Sa läksid kohe kodus täitsa käima. Ma natukene isiklikult võtsin kõik videod, värgid, särgid kõikidest sõitudest. Sa oled kõik maha laadinud, mis nii-öelda võimalik võtta on siis Persitsi sõitudest. Alustame esimese kvaliringiga siis. Just, need on hästi lühikesed videod, need näitavadki ainult sisenemist. Ja siin on näiteks väga hästi näha, et Persits siseneb üle joone käsipiduriga küll, aga samas läheb momentaalselt gaasile ja kohe hetkeliselt tekib paks suitsutomu auto taha. Jah, nii, kvali 1. See oli kvali 1. Nii, võtame siis järgmine. Kvali 2. Põhimõtteliselt võime öelda, et sarnane stsenaarium. Jah, natukene vist lohistas vähem seal käsikat ja läks ka kohe momentaalselt taga. Piduriga korraga korrigeeris. Jah, ja see tuleb pigem klipi lõpupoole, eks ju. Nii. Top 32. See on siis tandemi sõit juba samal võistluspäeval ehk enne minu siis seda sõitu. Just. Ja siin ta läheb isegi enne joont gaasile. Ta korra liftib, hästi hetkeks liftib peale joont, nagu mingi minimaalselt. Aga pane uuesti, jah. Aga reaalsuses ta läheb ikkagi gaasile ja ta sisuliselt on gaasil. Ja kui me võtame nüüd need videod, ja siis ma tean, mismoodi Persins siseneb rajale näiteks. Vaatame seda sama nüüd kaadrit siis võistlusolukorrast minuga. Just. Millegi pärast ei ole autol tomu? Ei ole seda momentaalset tomu. Et minu silmis on selgelt näha, et ta läheb gaasile. Kõik käib kiiresti, ma üritan siin pausi peale panna. Tegelikult on aegluubis video ka sellest. Reaalsus on see, et ta läheb üle joone gaasile, aga kohe tuleb gaasilt maha. Sest minu hinnangul on tema kiirus selline, et kui ta oleks jäänud gaasile, siis ta oleks ratta offi pand. Ja ilmselt see on natukene Kareli mind games, mis tekitas tal selle olukorra, et Karel oli tast vahepeal eespool. Kiirendamismaa peal ma olin ta seespool ja tõesti ma teadsin, kui kiire on, siis ma ei tahtnud tast grammiga maha jääda ja siis ma otsustasin tõesti jälitada väga aktiivselt. Poola maa peal ta läks mööda, aga võib-olla see aasta rütmi midagi paigast ära ja tal oli võib-olla endal kiirust palju, tõesti, me ei tea seda. Et ühesõnaga, isegi kui sa ei pane seda aegluubis videot siia, vaid paned kõik need videod, siis oli käsipidur ja hetkeline tomu, käsipidur, hetkeline tomu, aga sinu sõidus ei tule seda suitsu tomu ülesse, ehk siis minu hinnangul see, et ma ei oleks saanud seda teada, isegi kui ma oleks näinud kõik neid sõite. Et selles mõttes, nüüd olen mina puhas, sina oled nüüd ise edaspidi. Miks ma sõitsin otsa siis? Ei, lihtsalt selles mõttes, et jah, Spotter info oli kõik õige ju, sisenemised olid kiired, täpp kässarile ja kohe gaasile. Minul oli siuke informatsioon, nagu öeldakse, et spotterid peavad teadma, kuidas kõik 50 autot sisenevad. Esiteks juba meelde jätta see kõik. Teine asi on see, et inimesed 80 see nädalavahetus, sorry, ma parandan. Inimesed ei ole robotid, nad ei sisene kõik samamoodi, mina ei suuda samamoodi siseneda ja sealt tuligi juba see error sisse. Ja mina ise olin sisenemise hetkel kogu aeg jalapiduril nagu isegi selle crashin momendini. Ma võin oma rehvis ka pildid panna, mis siin on, et riie traadid on väljas selles mõttes, et ma ei mäleta kunagi, et ma väga viimasel ajal üldse niimoodi jalapiduril olen pidanud olema, et autot kinni pidurdada. Ehk auto hoog. Ma üritasin hoogu nii palju maha võtta, kui sai, aga hoog ei raugenud, sellepärast, et Persits ei olnud gaasil. Ja kui me nüüd üldsegi vaatame seda natuke sõidu trajektoori, et mis oleks olnud siis, kui ma oleks meetri tagapool olnud, oleks olnud autot kiiruste vahe palju paremini märgatav ja ma arvan, et ta oleks läinud off-tracki ühe rattaga nagunii. Ja ma arvan, et Karel oleks ikka otsa sõitnud sellepärast, et tema oleks pidanud olema gaasil ja oleks vältimatu olukord igal juhul. Ja, siis me oleks mõlemad sügavamale pannud, sellepärast, et mina ikkagi jälgin eessõitvat autot ja kui ta nagu läheb eest ära,
siis ma tahan talle järgi hüpata, ega mina ei näe, et teise auto taha kaugel on asfaldiserv. Ehk siis me oleks koos pannud sinna kägarasse. Just. Aga see on veel kord, see on puhtalt meie arvamus, meie nägemus ilmselgelt. Meie ei süüdista kohtunike otsust, seda tagantjärgi ümber pöörata ei saa. Nii ei saa jah, ja ega ilmselgelt on see, meil on hea rääkida, et meil on vaata natukene ikkagi meie meeskonna prillid ka peas, see on nagu arusaadav, eks ju. Kus need Grete Vaia prillid? ja ma olen sellega ka nõus, et me olime, ütleme siis kohtunikel oli raske hinnata, sest me olime ka natukene too hot ikkagi sinna sisenemisse läinud, eks ju, aga kui meie arvamus on see, et kui Bersinid oleks läinud gaasile, oleks see olnud lihtsalt idekas. Maasikas oleks. Selline see drift on karmide meeste ala, aga ma ei tea, kas me siit Riiga üldse tagasi hüppamegi või lõpetame siin selle video üldse ära. See võib-olla on jah, sinna lõppu hea panna. Lõppu hea panna. Ise vaat. Nii et olime edasi siit tulevikku, pange like, subscribe, kommenteerige, pange oma analüüsid ja siis kohtunikele, et ärge pikka viha pidage. Et meie arvamus see, et peale pikka analüüsi, et võib-olla oleks otsus võinud olla teistmoodi natuke. Diis. Selle lausega lõpeb praegu.